battu la tempête et ses terribles accents. Parle, Seigneur, et l'arrête, sauve, sauve tes enfants. Mais aucun bruit ne l'éveille, il dort et nous périssons. À nos cris prête l'oreille, sauve-nous, nous t'en prions. Il parle aux flots en démence, paix vous soit. La mer, les vents font silence, paix vous soit. Il est notre délivrance, paix vous soit. Maître, mon cœur qui chancelle traverse les grandes eaux. Et l'orage à ma nacelle me livre de rudes assauts. Oh, qui verra ma détresse, d'où me viendra le secours? À toi, Seigneur, je m'adresse, c'est à toi que j'ai recours. Il parle aux flots en démence, vous soit. La mer, les vents font silence, paix vous soit. Il est notre délivrance, paix vous soit. Maître, l'onde paisible, l'angoisse a quitté mon cœur, et mon âme consolée est heureuse en son sauveur. En ta main je mets ma vie, je suis faible, tu es fort. À toi seul je me confie, car tu me conduis au port. Il parle aux flots en démence, paix vous soit. La mer, les vents font silence, paix vous soit. Il est notre délivrance, paix vous soit. Merci Seigneur éternel, parce que tu es celui qui nous dit tout le temps, paix vous soit. Tu es celui qui est notre délivrance, même lorsque nous nous dressons contre nous-mêmes, dans nos écarts de conduite, dans nos colères, nos clameurs. Tu te présentes et tu dis à ton peuple, paix vous soit. Merci pour cela, Papa. Merci pour les tempêtes calmées quand elles grondent en nous. Merci, Seigneur, pour le calme rétabli en nous chaque jour à cause de toi, par amour pour nous. Merci, Père. Béni soit ton nom à jamais. Amen. Enfants du Seigneur et amis de Dieu, bonjour. Que la paix de Dieu soit avec votre esprit. Que toute clameur disparaisse du milieu de vous. Toute clameur n'est pas un simple murmure, mais une vague sonore qui déferle, submergeant tout sur son passage. C'est le tumulte d'une foule en liesse ou en colère, exprimant ses passions les plus intenses,
à travers un torrent de cris, de rires, de pleurs et de rugissements. Imaginez un stade de football après la victoire du but décisif, une cacophonie de joie exubérante, de chants et d'applaudissements qui résonnent dans les gradins. Ou bien une manifestation politique enflammée où les voix s'élèvent en une clameur d'indignation et de revendication. Toute clameur est le miroir de l'âme humaine dans toute sa complexité. Elle exprime nos joies les plus débordantes, nos colères les plus profondes et nos peurs les plus viscérales. C'est une force brute, indomptée, capable de renverser des montagnes ou de réduire au silence. C'est aussi un pouvoir indéniable. L'histoire regorge d'exemples où toute clameur a eu un impact décisif sur le cours des événements. Les révolutions ont été déclenchées par la clameur des foules. Les empires ont été renversés par la puissance de la voix du peuple. Oui, sachez-le bien, peuple de Dieu, sachez-le bien, enfant du Seigneur. Mais l'Éternel Dieu est là pour donner la paix à son peuple. Amen. Douce paix quand la tempête se déchaîne en sa fureur. Douce paix, oui, paix parfaite en Jésus, notre Sauveur. Douce paix éternelle, paix des cieux, qui se réfugie en Dieu. Par Jésus trouve la paix. Douce paix quand la souffrance sème l'angoisse et les pleurs. Douce paix et confiance, Jésus calme les douleurs. Douce paix, douce paix, paix éternelle, paix des cieux, qui se réfugie en Dieu. Par Jésus trouve la paix. Douce paix quand sonne l'heure de tout quitter en ces lieux. Douce paix, Jésus demeure notre trésor précieux. Douce paix, paix éternelle, paix des cieux, qui se réfugie en Dieu. Par Jésus trouve
Une source d'inspiration, toute clameur peut l'être. Oh oui, toute clameur n'est pas toujours synonyme de chaos et de destruction. Elle peut aussi être une source d'inspiration et de beauté. La clameur des vagues qui se brisent sur le rivage, le chant des oiseaux dans la forêt, le miaumion d'une rivière qui coule. Tous ces sons naturels composent une symphonie grandiose qui éveille nos sens et nourrit notre âme. La clameur peut être aussi un silence assourdissant, pourquoi pas. Parfois, le silence le plus assourdissant est celui qui suit toute clameur. Après la tempête vient le calme, dit-on, et dans ce calme, on peut réfléchir à la puissance et à la fragilité de la voix humaine. Toute clameur est un phénomène complexe, bien-aimé, et fascinant, qui touche à l'essence même de ce que nous sommes en tant qu'êtres humains. C'est un rappel de notre capacité à nous unir, à exprimer nos émotions et à changer le monde, notre monde. En faisant taire la clameur en nous et autour de nous, nous créons un espace pour la paix, l'harmonie et la compréhension mutuelle. C'est un processus en continu qui exige un engagement personnel et collectif, mais qui nous rapporte aussi d'un monde meilleur pour tous. Ainsi, le fleuve de Dieu nous invite à danser, à crier, à sauter, à piaffer le fleuve de Dieu. Car quand le fleuve de Dieu coule, eh bien, le peuple de Dieu crie de joie. Le peuple de Dieu est dans la joie. Et dans la joie parfaite. Pas une joie passagère éphémère, mais la joie qui dure jusque dans l'éternité bénie du Seigneur, son Dieu. Amen. Dans les prairies et dans les vallées.
Pour faire suite au fleuve de Dieu qui nous invite tous à danser, à crier de joie, je vous apporte le sonnet qui souligne la clameur qui doit être disparaître du milieu de nous, peuple de Dieu. Que toute clameur disparaisse du milieu de vous. Laissez le silence étreindre chaque soupir. Dans l'écho paisible, trouvez votre repère doux et laissez la tranquillité votre cœur nourrir. Au tumulte du monde, fermez vos oreilles. Échappez-vous des vagues bruyantes du quotidien. Dans de calmes profonds, cultivez vos merveilles et laissez vos pensées s'épanouir sereinement. Les mots criés en vain ne font que diviser. La douceur du silence en peut guérir les blessures. Il est un refuge, un havre où l'on peut se poser. Alors que chaque voix se taise et s'apaise, dans l'harmonie du silence, trouvez l'assurance et laissez la quiétude éveiller votre essence. Loin du tumulte et des voix discordantes, que le silence s'installe en vos cœurs paisibles, où la sérénité règne douce et constante, et les esprits s'apaisent, libres et flexibles. Que toute clameur s'estompe et se dissipe, laissant place à l'harmonie intérieure, où chaque pensée s'épanouit et s'émancipe dans le havre de paix pure et salutaire. Écoutez le murmure de votre âme profonde, la sagesse qui murmure en vous à voix basse, et laissez-vous guider par sa douce onde vers un état de grâce où l'esprit s'enlace. Que le silence devienne votre refuge sacré, où l'amour et la compassion prennent congé. Voilà pour vous, peuple de Dieu. Adorons le Seigneur dans la prière. Bon et tendre Père céleste en Jésus-Christ, nous voulons te dire merci parce que dans ta grâce, tu interviens toujours. Tu interviens toujours dans nos tumultes, dans nos murmures, dans nos clameurs, pour faire en sorte que la paix s'installe, cette paix que le Seigneur Jésus donne, cette paix que le Seigneur Jésus nous apporte comme prince de paix. Merci Seigneur, merci parce que tu n'as jamais laissé tes enfants s'enliser dans les tumultes et la clameur et les cris exubérants. Papa, merci. Merci aussi de nous donner de crier pour toi. Merci aussi de nous faire la grâce de cette voix qui chante tes louanges de temps en temps. Merci Père, merci Papa, merci Seigneur. Béni soit ton beau nom, élevé soit le nom de Jésus-Christ, magnifié soit celui de l'esprit de vérité qui nous anime, qui fait en sorte que nous ne tombions pas dans les pièges du malin. Merci Seigneur. Que toute louange et toute gloire soit à toi seul, au Christ et au Saint-Esprit, au siècle des siècles. Amen. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde.
lumière de sa face sur toi, sur toi. Use de grâce envers